Mamá, bocacha. Kikimi, bocacha. Acupuna. Mamá, quille. Yu, patungulo. Yu. Mamá, ucha. Caipimi, cayanchi. Mana pipis, le canamanca. Chumpaiki. Añe. Urpillay, son pillay. Cerros presentes, he invocado al arco iris y también he retrocedido en el tiempo para, con mi taita Máximo Damián, entrar a esa fiesta que se llamaba Tinyaki, la fiesta del tambor, la fiesta de la producción, que después lo llaman Santiago. Ahora bajo ya los acordes de mi maestro Máximo Damián, voy a dedicar a ustedes un poema que está dedicado a uno de mis antepasados, a don José María Paredes, y que en esta noche yo tengo la alegría de compartir tres generaciones. Está presente mi señor padre, don Sebastián Paredes, y también está presente mi hijo. José María, que nos acompaña, ¿no? Para poder él captar, aunque es un maestro, pero él va cerrando el círculo, y así de generación en generación
nosotros seguiremos tratando de mantener esta riqueza que lo consideramos así, ancestral, nuestra vinculación con la naturaleza. La huella del águila para todos ustedes, con los acuerdos del máximo de Dios. Era un guerrero que emboscaba y confiscaba en nombre de la antigua piedra. Los desposeídos del valle esperaban y compartían. De su pecho salían los más resonados guajiros, cuyo eco transmitían los cerros donde dormían. Fue el caudillo más querido. Construyó la plaza cívica, hizo calles empedradas y conformó talleres comunales. Edificó el primer cementerio. En su portal mandó hacer esculturas que recordaban el origen del mundo. Organizó al pueblo con claves de las constelaciones. Un día partió tras las huellas del águila y se convirtió en leyenda. A veces es observado lejos, cruzando las colinas en su corcel de viento. Hoy, la calle principal de la ciudad lleva su nombre. Inmediatamente hablamos de otro poema mucho más antiguo, en la que Cuyutupo se convierte en piedra por un sufrimiento de amor. Aguajailumi, aquella piedra que llora en San Agustín de Cajas. Mi canto agonizante es solo tuyo, doncella de trenzas de viento. El efluvio de mi primera ausencia te ha llevado al mundo desconocido. Por error condenado, no llegó el alba a tu lecho de rosas. En mi bolso de colores he traído los brebajes del pájaro campana para disolver la roca que retiene tu angustiado espíritu. Mi señor, dice Huiracocha, ¿cuál de tus criaturas tiene escondido los besos de mi amada? Profunda como la noche es mi pena. Postrado en la cima de la montaña, pido que guíes mis temblorosos pies. Ya nada tengo que hacer en este valle. Ucupacha, Ucupacha, recógeme. Al borde de las hojas del silencio, el guardián de la montaña solloza. ¿Qué misterio hay más allá de los cuerpos? ¿A dónde van las palabras? Mientras Cuyutupac reposa exhausto, el quilincho, que es un pequeño águila, alza sus alas viajeras hasta la morada de Huiracocha, quien le encarga el cuidado del valle como vigía de piedra. Soy piedra, sin embargo, tu aroma me sensibiliza.